Díomh chuirde tá fór linn agus inséis suirfuil láthair tá ceann na glasarí is fearlam ar chláir domhan seo. Biatais. Mar sin, tá mar chun búlaisteach na cistne agus tá idas áling dom le burger a dhéanamh as an leid seo. Steachling. Nis, tá muid réig le burgerí a dhéanamh as an biatais. Mar sin, tá raibh cóhar san idas seo ach má cúpla ceann lágat ná bhí rómhórtha. Mar sin tá biatais testáilúing tá thart ar 300 gram, tá 210 gram de bhfíseánach bin canna amháin, buinte amach an tuisce buinte agus an sin nite rís faoisce fór, beag téaspún óg de chuimín meilte, téaspún óg de los na cuire meilte, le héaspún óg canéal, beag anín salane, beag anín pibber, 20 gram de bhín cuirce, beag anín persile agus siomhas freisin. Mar sin tá sóigmuid. Chéadrod gur gadúing a dhéanamh ná na péiseánaigh a bhrú. Gus tá muid chonéis sin a dhéanamh le brúra mar seo. Mar sin, steachling. Déan cinnte bhfuil le brúite go mágat. Mar sin. Ná bhí ortha ní gáil go meach siad go thomláin mín is féidir ó bheith beag anín garbh. Nis, tá muid chun an cracin a bhaint na biatais agus é rátáil isteach. Gan áras má has léad le rud a bit á géir seans na cabhar tá bailh ó na fásta. Agus anis tá muid chun an siomhas a chear suas. Gach seans go na cabharú ó na fásta leis seo dhéanamh. Agus isteach leis sa bhfeascán. Agus na duine persile. Agus isteach le son freisin. Agus anis téaspún óg de chuimín meilte, téaspún óg los na cuire meilte, le héaspún óg canéal meilte, beag anín salane, beag anín pibber, agus 20 gram de chuirce mín. Agus tá muid chun úsáid a bhaint as an rúra a rís le gapra do bhfeascail a chéile. Nar bheith gaprad brúta síos isteach le chéile gur, buin úsáid as do lábha le gapra do bhfeascail geart. Anis agus ar fad meascail le chéile go maith, tá muid chun ceithre burger a dhéanamh as an meascán. Sin buin amach é. Mar sin. An sin tá muid chun an dá héamhte a chur in beag anín ola atá ar phláta an teagam agus an sin é chur ar an trádair bácáile. Nis, tá siad réig le Cócaireacht. Tá muid chun iad a chur san aim ar feadh thart ar 20 nómad ag 180 céim na Gaoithreán, nó 100 nócha gan é. Agus an sin iad a chasabónas ceann agus a Cócaireacht ag an teocht ceanna ar feadh 50 nómad eile. An sin beidh siad réig le héile. Agus sin iad réig, das, briscánach, Cócaireacht tríd, bhí go hálaigh inis mar burger. Tá súla gom go daithnáis sin le bhcáirde, go dtíon chéad eile, slán go fóil!